Cité gallo-romaine qui se déployait alors sur les deux rives du Rhône et devait devenir plus tard bourg Saint-Andéol. En 208, l'empereur Septime Sévère, séduit par le charme du site, s'arrêta 3 jours à Bergoyac. Allez, déposons les armes, brillants étendards, flottez sur les remparts, de la paix où tournent les chars. César est vainqueur, gloire à notre empereur, gloire à notre empereur. Soldats, faites silence. Que le peuple s'avance pour saluer César. Frère, rendons hommage sur ton passage, à ton courage, à ta valeur. Gloire à toi, qui plonge les peuples dans l'effroi. Gloire à toi, César! Gloire à toi, César! César! Gloire à toi, César! César est vainqueur! Gloire à notre empereur! Rapport à la gloire de Rome. L'étoile des Césars protège le royaume. Tout est prêt. En un mot, d'un mouvement de tête, César, tu peux donner le signal de la fête. Qu'on immole la mitra sans superbe taureau. Natura non nisi pareto vincetur. Vincet natum, quodopus et vitrosio venas. Abyssus abyssum invocat.
C'est fait. Le Rhône a vu rougir ses eaux. Nos prêtres ont fouillé leurs entrailles fumantes. C'est bien. Que la fête commence et suive un libre cours. Mes frères, mes sœurs, c'est pas tout. D'où viennent ces clameurs? Et quelle est donc la cause d'un tel rassemblement là-bas? Il ameute depuis 5 ou 6 jours le peuple qu'il séduit par d'étranges discours. Son nom? Chacun l'ignore. Il se pose en prophète et des âmes, dit-il. Il poursuit la conquête. C'est un fou. Qu'on l'amène, et qu'ici devant moi, ce prophète nouveau vient d'expliquer sa loi. César, il refuse de se joindre au cortège. Le culte de nos dieux lui paraît sacrilège. Qu'on le menace. Il brave, a-t-il dit, tout danger. Qu'on l'attrape. Je veux l'interroger. Qu'on arrête ce prophète qui nous vient en séduit. Son audace nous dépasse. Ce ne peut être qu'un fou. Ce ne peut être qu'un fou. Quoi donc? J'aurais partout promené mes armées, et de 20 nations sous mon joug décimé, j'aurais sonné le glas, lorsqu'un homme, un seul homme, osera me braver, m'insulter, et me dire, je n'obéirai pas. Trouve le fait, fort prophète, sévère, veut te faire aisément tordre le cou. Trouve le fait, fort prophète, allons, fléchis le genou, car sévère veut te faire aisément tordre le cou. Tu te crois donc bien fort, impudent Jouvenceau, et ton pouvoir égale au moins ton insolence pour te faire oublier tout, même ma présence. Montre-nous ton savoir, exhibe ta vertu, orgueilleux mécréant. D'abord, qui donc es-tu? César, je suis un pauvre enfant de la Syrie envoyé par mon maître, et Smyrne est ma patrie. Ton maître? Quel est-il? On le trouve en tout lieu. C'est Jésus-Christ, mon roi, mon Seigneur et mon Dieu. Que viens-tu faire dans cette ville? Convertir les pécheurs et prêcher Quel l'évangile. joli métier. Ton maître a dû te donner gros s'il paye ton travail d'après ce que tu vaux. Mon maître est généreux, beaucoup plus qu'on ne pense. Et c'est là-haut, César, qu'est notre récompense. Ah, vraiment? Je commence à saisir tes projets. Tu viens dans mes états pour séduire mes sujets, larron. Qui t'a permis d'entrer en mon empire. Mon évêque a dit pars. Je fais ce qu'il désire. Il m'a dit va partout. Et docile à sa voix, j'annonce Jésus-Christ et j'enseigne ses lois. Quelles sont les lois de ton Dieu, misérable? Qu'on croit en lui, qu'on l'aime et qu'on soit charitable. Peste. Tant que cela. Je le trouve exigeant. Non, César, dis plutôt qu'il se montre indulgent. Il apprend à courber la tête sous l'insulte et pardonne aux méchants qui blasphèment son culte. Ce soleil qui t'éclaire et cette vaste mer où glissent tes vaisseaux pareils à la couleuvre, tout est à lui, César. L'univers est son œuvre. Bravo, jeune homme. Alors, les éloquents discours me mettent en gaieté. Parle, parle toujours. César n'a pas souvent occasion de rire. Licteur, qu'entre ses mains on apporte une lyre. Tu dois danser aussi. Chaussez-le de sandales, ça nous changera des hymnes des vestales. Mon Dieu n'a pas besoin pour chasser son ennui qu'on chausse la sandale et danse devant lui. Il voit tout, il peut tout, dans les cieux, sur la terre. Son tambourin, lui, César, c'est le tonnerre. Il juge ton passé, connaît ton avenir. Ah, ne le brave pas, il pourrait te punir. Prends garde, enfant, prends garde. Prends garde, enfant, prends garde. Prends garde, enfant, prends garde. Et silence là-bas. César se divertit, qu'on n'interrompe pas.
Es-tu bien insolent que tes folles paroles font injure à nos dieux? Vos dieux sont des idoles et ne méritent point les honneurs de l'autel. Je ne connais qu'un Dieu seul, vraiment immortel. C'est notre maître à tous. Oui, César. De toi-même. Mon maître. Oui, César. Il blasphème, il blasphème. Silence! J'ai peut-être au début de mon règne été trop tolérant. Il faudra qu'on me craigne. Toi d'abord, je te dis par trop audacieux, enfant, pour insulter César, Rome et ses dieux. Je veux savoir ton nom. Moi, je suis chrétien et je m'appelle Andéole. J'ai pitié de ton âge. Il retient ma colère. Va, je ne te crains pas. Ne suis-je donc point ton frère? Tu m'as interrogé sur mon Dieu, je suis franc. Je te réponds, César, mon crime est-il bien grand? Puis, je n'insulte pas vos dieux, je les méprise. Vous les faites à votre image, à votre guise. Ils sont sans cœur, sans voix, sans regard et sans âme. Ce n'est pas de l'encens qu'il leur faut, c'est la flamme. À bas vos dieux, à bas, qu'aucun soit épargné. Pour la honte de Rome, ils ont assez régné. Suis-je César ou non? La patience hélas, vagabond. À ta mort, on reconnaît ta race. À t'entendre, on comprend ce que vaut un chrétien. Tu méprises nos dieux. Moi, je brave le tien. S'il existe en Christ, eh bien, qu'il me foudroie. Mon maître peut attendre, et dans sa royauté, il a pour te punir toute l'éternité. Tiens, attrape, insolent. Partage avec ton maître. Prophète, perds la tête. Il parle à tort, à travers, à tort, à travers, à tort, à travers. Comment débarrasse? Qu'on le mette dans les fers. Qu'on le mette dans les fers. Comment débarrasse? Nos dieux ne tombent pas encore. Vois, César est debout. Il te hait. Il t'aborde. Il te fera sentir la force de son bras. Ô Christ, moi, j'ai vaincu. Voyons si tu viendras, si tu peux, au captif. Viens tenir compagnie. Quand ouvre mes cachots, et moi, Christ, je te nie. Qu'on arrête ce prophète qui veut changer l'univers. Qu'on le prenne, qu'on l'enchaîne, qu'on le mette dans les fers. Qu'on arrête ce prophète qui veut changer l'univers. Qu'on le prenne, qu'on l'enchaîne, qu'on le mette dans les fers. Bravo, César, bravo. Quelques jours de prison fortent à réfléchir. Les fers, le poison font le reste. Quel homme! Allons, notre victoire n'en sera que plus piquante et plus complète. Docteur, tout est parfait. Eh bien, César, eh bien, soyons tout au plaisir. Plus de soucis moroses. Chantons, rions, buvons, couronnons-nous de roses. Docteur, on a beau dire, il faut que cette secte de chrétiens ait au moins quelque astuce suspecte. De pouvoir cacher. Je te le dis tout bas car je souffre beaucoup. Et depuis que ma main s'est tendue vers cet homme en lui lançant le verre, elle enfle. Comme si la dent d'une vipère me piquait. J'y ressens une vive douleur. Regarde, approche-toi. Qu'en penses-tu, docteur? César est bon et sans doute veut rire. Le bras est sans enflure en son état normal. Ce n'est rien. Oui, mais il me fait mal. Ces chrétiens sont remplis de sorts et maléfices. Interrogeons nos dieux, mandons nos armistices. On va tout redouter de ces gens boiriens. César les emprisonne, et César fait très bien. Il faut clore à tout prix le bec à ces prophètes. Et puisque leur talent est de tourner les têtes, montrons-nous plus adroits, plus forts. Coupons la leur. Les foules sont toujours du côté des vainqueurs. Tu penses donc? Je pense, et je crois, que le Rhône est profond et discret. Et lorsqu'on lui donne une proie à garder, même le corps d'un chrétien, il la prend, il la garde et la conserve bien. Que dis-tu de mon bras? Parle pas, je t'écoute.
Ce n'est rien, un simple accès de goutte. Ton désir est rempli, ton ordre exécuté, César. Dans un cachot, le captif est jeté. Mais, illustre César, si le peuple murmure... Le peuple ne dit rien lorsqu'a parlé César. Icteur, centurion, qu'on avance mon char. Je m'en vais vers le temple. Allons, hors de ces murs. T'attendrir aussi, comme les autres, imbécile. As-tu vu comme ces bons apôtres de gardiens ont été fouettés jusqu'au sang pour avoir laissé poindre un air compatissant? Songe d'ailleurs, mon cher, qu'en ces sortes d'affaires, César est intraitable et ne badine guère. L'enflure de son bras l'irrite et préoccupe. Il souffre atrocement. De plus, il se croit dupe de quelques sortilèges ourdis par ce chrétien. Car ni Dieu ni docteur jusqu'ici n'y font rien. Le bras reste sans force et la douleur augmente. On comprend que l'humeur de César s'en ressente. Allons assez causer. Réveillons le dormeur. Il faut qu'il soit debout devant notre empereur. Séricus, j'ai pitié de ce pauvre garçon. Il insulte nos dieux. On lui fait la leçon. Moi, je suis soldat, et je n'ai que ma devise. Je condamne et je pends tous ceux qu'on me désigne. Alerte chrétien! Réveillons-nous! Alerte mon bonhomme! Bientôt on t'en fera faire, un excellent homme! Regarde. Ah, que c'est beau. Ma foi, cet homme est diabolique. Andéole, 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 andéole. C'est l'heure du martyr. Frère chéri, Dieu t'aime et tout le ciel t'admire. Ne crains rien si César rugit, si son tonnerre éclate et met ton corps en lambeaux. Sa colère, la rafale sera terrible, épouvantable. Ton sang pourra teinter l'eau du Rhône et son sable, la mort viendra hideuse et t'ouvrira ses bras. Mais ton âme et ton cœur, on ne les aura pas. Ah frère, n'est-ce pas qu'il est doux de partir quand on a vécu saint et qu'on meurt en martyr? C'est si je puis.
Il a brisé ses fers. Ça cache quelques pièges. Non, ne touche pas, car son Dieu le protège. Le chrétien libre de toute entrave, et mes gens pactisant avec ce vil esclave. C'est de la trahison, de la lâcheté. Tribun, tu me rendras compte de ta conduite dans un instant. Et pourquoi pas tout de suite, César? J'aime que les procès s'instruisent sans retard. Cet homme est innocent. Je le jure, César. Es-tu fou? Non, je ne crois pas l'être. Apprends que dès ce jour, je sers un autre maître. Tu mourras donc avec ton chrétien de frère. Quand la tâche se traite sur le dos d'une panthère, et qui parcourt la ville ainsi, pas à pas. La bête, une fois là, s'en fera son repas. S'il te faut 3 martyrs, je serai le 3e. Frère, je vous bénis. Dieu Tout-Puissant, je t'aime. C'est ton œuvre, chrétien. Ton venin de reptile s'infiltre dans nos rangs et monte dans toute la ville. Soldats, saisissez-les, et que l'un après l'autre subisse son arrêt. Qu'on me laisse l'apôtre. Adieu, chrétien. Adieu. Non, frère. Au revoir. C'en est trop. Soldats, faites votre devoir. Je vous fais le serment que vous serez vengés. Que me font ta vengeance et la mort elle-même? Frappe, et ma voix mourante encore dira je t'aime. Appelle-le ton ciel. Vole-lui sa magie. Ma main, pour te frapper, a besoin d'énergie. Frappe, frappe, hâte-toi. Ton bras n'est que flétri. Trempe-le dans mon sang et tu seras guéri. Les chants vont commencer, César. Et la milice est là, dans le préau, réclamant le supplice. C'est bien. Chantez, pendant qu'on va l'exécuter. Dieu Mithras soit vengé, le criminel est jugé, qu'il reçoive à l'instant un châtiment éclatant. Il traite nos dieux d'idoles, vengeons-nous de ses paroles. Ce chrétien est agaçant, qu'on nous livre son sang. Meurs, esclave insolent. Que ta race exécrable s'éteigne dans son sang. Disparaît, misérable. Mort aux chrétiens. Mort aux chrétiens. Mort aux chrétiens. Sois vengé,
traite nos dieux d'idoles. Vengeons-nous de ces paroles. Ce chrétien est agaçant, qu'on nous livre son sang. Qu'on lui fende la tête sur le champ, en morceaux. Jugé qu'il reçoit à l'instant un châtiment éclatant, qu'il traite nos dieux d'idoles. Vengeons-nous de ces paroles. Ce chrétien est agaçant, qu'on nous livre son sang. Oh, maîtresse, en ces lieux, que faites-vous, grande dame? Vous paraissez au guet, et sur vos joues des larmes. La nuit est belle. Fort belle. Aurais-je vu de travers? Ami, vous faites donc le siège d'un tombeau? Vous m'avez l'air de veiller un mort. Tu l'as dit. S'il te plaît, mon cher, parle moins fort. Tout ici, jusqu'à l'eau, peut avoir des oreilles. Et si l'on entendait le récit des merveilles dont j'ai été témoin, tout le monde dirait que je déraisonne. Puis il m'en cuirait. César met tout en sang. Et pour peu que ça dure, des tribuns tout au plus restera la ceinture. N'aurais-tu pas appris la mort du gouverneur? Certes, il pend encore sur les murs. Et j'ai peur. Chrétien, tribun, aux yeux de César, c'est tout un. À l'un, il serre le Rhône, à l'autre, la potence. Il sait assaisonner drôlement sa vengeance. Ce qui le fait rager, c'est la mort du chrétien. On prétend qu'il était habile, le citoyen. Qu'as-tu fait, dis-moi? Les soldats, au dehors, chassaient un tas de gens qui réclamaient son corps. Vois-tu ce sarcophage? Eh bien, chut, il est là. Vraiment? Une fois assommé sous les yeux de Sévère, dans la nuit, le chrétien lourdement enchaîné fut jeté dans le Rhône. On le crut entraîné. Point du tout. Il survint de l'extraordinaire. La chaîne se rompit, et le corps surnageant, enveloppé d'un nimbe au double tour d'argent, tout mollement bercé s'en vint sur le rivage,
Cependant, je nageais, tout comme à mon usage. Ô Marcus, lorsqu'un chant d'une exquise douceur se répandit dans l'air, une vive lueur embrasa les clartés de la naissante aurore, et le son grandissait, de plus en plus sonore. Ah, tu me fais frissonner. Et alors j'ai compris que le ciel me parlait. Aussitôt, j'ai pris quelques esclaves, sûrs et dévoués, et nous sommes là pour l'ensevelir. Ne vois-tu point des hommes? Mais chut, on vient. Ne vois-tu point? Quel est ce bruit? Quel est ce bruit? N'entends-tu pas? Mais quel est ce bruit? Quelle fièvre te tient? Et rassure-toi, personne n'est là. Misère. De cette histoire, ne disons plus un mot. Candéole repose à jamais au tombeau. Le corps de ton enfant protégera ses restes. La perte de tes proches est déjà suffisante. Dame Tullie, à jamais doit rester innocente. Lys embaumés, roses, effeuillez-vous. Place aux martyrs, chérubins, à genoux. Vergoyade pour toujours porte l'auréole de son apôtre immortel, Saint Andéal. Mesdames et messieurs, les musiciens, bravo de l'entente harmonie.